Sheri, mgeni huyo? Hafate nk'uko ari muhira no ngaha, nta kibazo Brown. Amaze kumenyera Lawa niko ndavugana nawe, uko ndabera batari jewe. Aratani n'umucurira. Bana umesuruwari. Wananisha kuchoka. Unataka kuchoka? Funga hiyo choo, funga. Kale, ngoba muzuru mtima ariko maravuga. Ora hana kimwe mama, hana kimwe. Hana kimwe. Kale, ngoba muzuru mtima ariko maravuga. Shaka kubimbwire je navyumvise. Navyumvise. Wageze aho wowe umukamuka. karibu mwana. Navyumvise. Uwanuka mukaba muri mujye musigaranye. Reka naho ushaka ukazimuka mukanwa wewe wa Mungu. Dome. Kuva ndaguhanuka umwana w'umuntu ukiri umusore dad. Byakagiye kuburuja kurungurwa abandi barongora. Iyo urongora nk'abandi simba nitwaza ishashi bafisisha koshe nk'abandi. Iyo urongora utarongora. Mbega yaesaje wabwira ni nzaguza kubamo. Niyo watere hajya mbira kwa so wanguje kuba ngaho. Abahungu niwe barongora ntibarongora. Ukaja kurongorwa, waje kurongora winjira muri iyi nzu. Utaye bidero kwa so wawe. Mama nawe Koma mukundu. Nikwambie koma mukundu. Nagomba ngira ko manura n'abandi bahungu batari kwegera ikaramukanka we. Nibazoje kurongorwa, bazorongora. Aha umuka mukanwa naje mwana. Iyo ngabura muri ko murajyana nakuzanira amafaranga. Urabona? Avuga yuko bakubwira ko umuka mukanwa. Asindazi ko nkunda. Sindaguha. Ndaguha. Utoza kuyatora mwine wanje wavuye muri iki gisaka. Nagomba ko manura n'abandi bahungu batarakwa mburira nka wewe. Bataraja kurongorwa bazorongorera mu ngo kwa banina kwa basena n'abandi. Umaze kubwirwa ko umuka mukanwa. Umaze kubwira ko umuka musiringa. Amasira yishe basi. Sibembeleze mukundu mavya itoki. Rufugura ubwa burakiri. Jewe ndagiye. Nakwesa mahe. Wareka arakubwira ko nuka. Nagomba ko akamujiki tumungana. Twayabo. Nejo mumbwira ntunsura ko mbirwana kwa nuka. Yasa amafaranga. Esi, nagira ndayazane ntayenda munka. Ngaya tunasibu tuze kuvuga. Uzoza kuyakoresha byo muhiru uvuye muri iki gisaka. Ndagiye umunsi nzogaruka uzombona n'uwundi. Mami cyane. Uzombona n'uwundi. Nibizogenda uko. Sibembeleze mukundu. Madia itoki. Rufugwa ngo murakiriyo. Mina yenda tuzombona. Amen. Wapi? Ajye mwenga nyuko ikaranyikanisha adana kuri ibihumbi 100 jewe. Nzanaona sikia nikwambie kitu. Cha kwanza na kuheshimu. Naona? Kukaa
kwangu muda wote. Sherisi aishi basi. Nisikilize kwanza. Mama anaweza kunitukana hapo. Uliongea? Sasa baby nimesema nini? Baby nini? Tambua kama na mimi ni mtu. Nakupenda. Naomba basi ucheke basi baby. Laki moja tu ndo nakupenda. Acha la wewe mzee, si mzee hata baby. Mama bali kabisa. Aha ni mu kazu ka sugumwe bija batadodo kandi abakobwa mwaribonye naye aha ne hajya ntwari wambonye wasofu mundamuzi. Okay basi babagije gusa nuko mbonye ari huguru kazi ko menye ndahinjira uko nyene ubu hasigare kwa padiri basaba imbabazi Brown umuronderera iki hewe erega ivyo bivugana na Brown ntibiraba wewe nimba bitandaba nawe rabe yoca rero hatandaba uva mugu habirebera mvana mfata kubwira basi Brown ni hari Jesse ndumuzamu kana umeze ngaha none yose telefone yo kumutelefone inziye nomenyereye kandi ivyo ariko bisa nkarengana nkagenda kuvugana nawe ushaka mayira afisa mayira yeho bisa ndengari Brown nawe mufanye cyangwa nawe ariko kamani bana bikigera ndabiswe mu fisi ubu rero avuye ruguru wagishitse hano akanyamuji kagushitse uri kumbaza ivyo je mfana na Brown n'umugabo wanje n'umuki n'umugabo wiwanje ntande rufisi wano uyifise yawa rufisi ndero n'ubuzi bw'urukundo ndore ntikaje fisi cyangwa nyuma ngaha n'ubu nyene ushaka guca musohoka oya reka ndakubwira ikintu bisende ngane kende ukureka nta yakontesha umwanya ndiko ndakumvira akagongo bisende ngane Waalaikumsalam. Naona tule.
Kwa hapa imekaa kule ndani nasikia joto ndio nataka kunywa baridi hapa. Be. Kuna kitu nakumbuka. Gani mpenzi? Leo nimeenda kwa Sioni. Singezeo. Chamba oblige yuko magari kimodoka. Ninjira hali ya chasanga shari impunzi zasohotse. Amakanzu mashaje. Rero chambona ndayikundira kandi nagomba gusaba inguri. Igura de Samy-well. Kugunye. Naki. Nabonye ikanzu n'ibirato bya Samy-well akabatika ngenda ibyo umugabo wanje abinguri kuko mama Blender yamuguya kutumwoza rero nabonye menga ndabikubwira. Wewe ni mpenzi wangu. Wewe unajua hali yenye niko nayo mpenzi wangu. Sasa hizo nguo, sijui viatu, sijui nini sasa unaona kama mimi. Si ndio tafute kazi utumike. Kwani kazi itakukuta hapa ndani? Kazi natafuta itakukuta hapa mpango. Wakikuona unatoka vizuri, kila kitu nakununulia, hadi watu wanakudharau, tu wanaona utumiki. Watu wanakudharau. Kubera ko udashobora kwiyumvira basurondera akazi ukora. Sheri, manda kubwira ibintu byose suko ndakwanga. No, sikuchukia hata kidogo. Inakuwa tu ni kushauriana kati ya mwanamke na mwanaume. Aje unabaki unakaa hapa ndani, mimi ndo natumika wewe mwenyewe. Hadi watoto watakudharau. Nani mtoto atavumilia kuona mama mtundo anatumika, baba anatumika, anashindwa na kaa hapa ndani? Nuwa mwana anazokufuata humo papa ngamu. Sheri, nakumviriza. Na urabibona ko mwagenda nakona kila kugira ndondere akazi ariko sindaronka labda Mwenyezi Mungu hada riziki yangu bado. Baby tuwe na subira. Riziki inatafutwa, haikukuti hapa ndani. Ubuzima buraronderwa ntibugusanga aho bucaye. Nishachoka, unajua nishachoka. Afu nakupenda tu nyakuvumilia, nishachoka. Na ukajue hilo. Sana nakujua sana. Mr. Bean! Mr. Bean! Mr. Bean! Oyo boss. Sio bwana acha kunichelewesha kazi. Unakuwaje pitia? Eka. Ikimiseringa. Kwani katigeza nyishimye. Boss, kwa Messi atakwishimira nuko Abbas wamenga ari mu muriro udahira. Subira mu kandi uvuze kumbe zuko Abbas wamenga ari mu muriro udahira. Simba ukinyoye kirofa nenda kule una Messi yandisha ibintu byinshi gose ariko nagenda ubwira ikintu ariko utari nka karimbi lahma kama nipe mkono bisabe icyatumye nkubika Messi hanze toka wana kazi kawe tutakuja kuniua. Hivi geranga. Geranga.
uri mu biki wana ngo hano ingo hano ingo uri kwigirira ikigo wafsindira wewe Mr. Bean! Mr. Bean! Yo! Nagumana kwazi ikintu. Ninde yakwiga utwafanda wanje. Kubona kubwiye yuko tugiye kubana nka mwene wacu bisigura yuko amafaranga yiwanje yose ukumura gutora. Boss, amafaranga yawe ngeze atarajya wampaye nje gusura. Uze Mr. Bean. Nabuze ibihumbi cyane. Sivyo? Nta vya boss, nta vya Brown, shaka amafaranga yiki, amafaranga yiwanje. Boss, nibaze yuko imyaka yose twatumaranye ngaha ari myinshi cyane. Atanu umunsi n'umwe wari bwigere ubona n'ikingorongoro gisigaye nakikuzanira ukakibona. Yakubise akantu kamwe. N'iyi nzu nta muntu n'umutwara amatari wewe wenyene. Jewe na wewe gusa. Ikigabuye gusa ni ivyumba vyonyene. Na iyi nzu turayisangiye. Ico nifuza nkeneye kumenya iyo amafaranga yanje agize n'amafaranga yanje yagiye. Boss, ndakumva kandi ndagutahura. Boss, ndakumva kandi ndagutahura. Ariko nibaze yuko iyi nzu ninjiramo jewe nawe twira. None abandi banjye mwana bo ni bande? Vyotuma amafaranga ndayakize cyasanga yagiye. Hari abandi babaza ngahaye inyuma yiwanje. Boss, ndakumva. Ariko wibuke neza. Je ninjira mu gikoni no muri salon nje gutora ivyombo mu kabati. Ariko hano n'abandi baza bakinjira no mu cumba. Ati abarewa ni bambere. Boss, kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa Mungu hinjira abakobwa bashika 10. None bisigura yuko wewe hasigaye yaho usigaye ukontrora abakobwa binjira gamwinzi. Bisigura yuko hataza baza batanzanye na kama. Ahubwo reka bagukore mu maso kuko gutwi. Ariya. Boss, reka bagukore mu maso kuko gutwi kw'impene kumva kokeje. Mr. Bean, niwayikwaka. Go ahead. Ugiye kumara jiwo ndiwe. Ivyo nakwemereye vyose. Nibi nakubwiye. Ndashobora kuvyanira. Ntorondera n'umukobwa umwe mukabana kuko umubuzana abakobwa benshi ngaho uza uranyagiriza amajanga. Mama yangu mzazi. Hadize umbwiye amajambo jana wowe. Umvira Mr. Bean. Ndagusubiriyemo kandi bakubajije warareze aha icara warareze wewe shakubwire wimviye gute ugenda gusoma hagira ndi rupango wimviye gute nta bwenge ufise be Duzanaho Ziba! Ukibasha ukamanura nkubita amakofi yo mwitama. Kuko udafise indero. Mama warakweze neza. Wewe wararezwe neza wewe. Wewe wararezwe neza wewe.
mfate neza. Nabibaje. Bera ndani chikigugu nani? Bera kubana. Let's go. Bera nzani ngona. Kugira. Nzani ngona kweke mara musega. Umusega kari bera gira. Yagiziki. Bera chuka kwa kupamba. None n'ibindi. Yoborani. Nzani ngona bera ndakusabye. Kandi utsikanya wowe ntiwarezwe ngira ndaguhane na mama wawe uramubwira iyo twasabye kupa mu Rwanda kubera iki byashitse narinzi ko mpaze nyine rero ubimenye no kwa muganga no gutwarayo mpaze na mama uze kumubwira ariko nahuye n'umugore kubahane wazi byakoze urashaka kumenya nyabyaye nuzaze wewe tubahane abana b'abandi tubahane wamwica nama tubahane nyumva umbase unje bizi wanje umwana kubwiye wazi byakoze umwana ntusure ku wazi byakoze ni wawe ngira ko wabyaye hanze na hatari ubanze gusa gukubita umwana uko umengo ni nyumva yasubye ku rugamba hama umwana wawe yagenda gusaba kurundi rupangu rw'abandi ndakubwira ikintu wa mugabo witonde igarama niba kigira urupangu umenye ko atayuzi nawe uzopfa umenye twubahane ntugombe kunkunda ubwanyu ukagera nyumva neza ntukwigira n'ishuka mufata wibeshe umusohokane wallahi na kwa pia jina la Mwenyezi Mungu mtaenda wote